2019-imi inersimasut tassami kersarlutik pissartanngorniunneranni minutsit 30 kingulliugallartut aallartinnissaat utaqqiinnarparput. Timersoqatigiiffik Nuuk 15-eqaqqalluni siuaqqalaarpoq, GSS 14-eraartoq. Naligiinnartoqassappat minutsit tallimat marloriarlugit unammineq sivitsorneqarsinnaavoq. Dommerillu uani aqutsisuusut Hermann Kleistmøller aamma Nikolaj Rosing. Aallartitsinissamut nalunaaruteqarnissaat utaqqiinnarparput. Unerarnermi suut eqqartorneqarsimanersut Finn Nielsen paasiniaalluni sungiusaasuusunut takanunga paasiniaagami erniinnaq apuukkuni oqaluttuukkumaarpaatigut qanoq pilersaartoqarnersoq. Mumereernermi Nuuk arsamik aallartitseqqaartuusussaavoq. Minutsit 30 siulliit pissanganaqisumik ingerlapput. Tamarmik siuaqqasaqattaarput. Ataasiaannaratik tamarmik siuartaraluarlutik aammali kinguartarlutik minutsit 30 siulliit naammassivaat. Kisianni tassa ajoraluartumik Gustav Ostermann Egede unamminerup sinnera peqataasinnaajunnaannguatsiarpoq, Nuummiut arsartuini pingaarutilerujussuaq. Tassalu minutsit 30 kingulliit maannakkut aallartipput. Qanormita periarfissarsiussappat. Taanna skæv femmersimik taasagaat GSS-ip iluatsilluaramiuk, Inuujuup angajuumi tunniuteriagaa. Arsaarinnissutigivaa, taamaalillunilu unammisut naligiitsilerlugit tamarmik 15-eraarput. Finni paasiniaatsiarputit mumereernermi. Suu. Sunik pilersaartoqarneranik. Tassa Nuup taakku ingerlatatik aamma iluatsitatik ingerlatiinnarnissaat eqqartorsimavaa muminnerminni, Tom Ostermann Søholm oqarpoq. Taava assersuinerminni Nuka P. Heilmann aammalu Miki A. Heilmann taakku saassusseqattaarnerit unitsinniarnerullugu suli assersuinerminni eqqartorsimavaat. Taava GSS-ini Berlin Brandt eqqaavaa uani assersuinerminni talerpiata tungaa matuniarnerussallugu taanna Nuummiut iluatseqattaarmassuk immikkoortoq siulliup naajartornerani. Taava Gustav Ostermann Egede apuallatsiaraq eqqua nikissimagami taamaammat iseqqissinnaanngilaq. Dommerip tallini kivingaalissavaa. GSS-ip piniaraannera sivitsulersorlu. Nuka P. Heilmann uani unamminermi arsarluaqisoq arfineq-pingajussaa isertitsivoq. GSS-ilu målimik ataatsimik siuarsimaqqilerpoq. Nuka P. Nuka P. Tassa arlaalu siuartut, arlaalu aamma angummateqqillutik taamatut nikittaqattaallutik siuartaqattaarput. Nuannivissumik. Assoraarpallaarpoq Aqqa Nuka Underberg Reimer. Nuummiut paarlatsissamaataanniit oqaluppalukkaluarput Nuka P. Heilmann alloraarpallaarsimasoq isertitsinerali atortussaatinneqarpoq. Nuka P. Heilmanniunngippat uani unamminermi arsarluarnerpaatut. Ja. Toqqagaasussaq kinaallaasinnaassaagaluarnerpa. Aportaagunaraluarpoq uani. Ja. Taamatut frikastertitsisoqassappat aajuna silataaniipput. Frikastiunngikkuni, angrebsfejliunngikkuni illuanni straffiusussaagami. Ja, taamaakku. Akunnerannut. Ja. Inissippa. Taamaammat. Nuummiut aallartittuarpallaanngillat immikkoortup aappaani suli Iluamik iluatsitsinngillat, 88-teqattaarlutillu. Unammineq taama naligiiffiutigisoq. Taamatut piareersimanngitsuugallanneq sivisoorsuunngikkaluami unamminermut assigiinngissutaariaannaavoq. Torkild Røsgaard Jensen. Inissittuaralugu. Uani unamminermi isertitami sisamaat isertippaa. Tamatta periarfissinneqarami Torkili teknikkiissukasiugami. Nuka imaluunniit Miki Heilmann takanna aamma anniartorujussuuvoq. Tuiminik. Immaqa pilluttoornerpoq. Ja. Ja. Aana inissippaa Nukaata. Orsuuna. Aniartortariaqarpasi. Aana. Orsuuna taamaareernikuusimasoq. Aap. Aatsaat taamaalisimasuuvoq. Isersimaannarniarpasillunilu. Ja, tassa taanna eqqaanikuusarput. Soorlu uani Nukap ila arsaq tigumminerani tacklerpaat kisianni tunniussitippaat chancenngortillugu. Taanna tunniussitinnaveersaarnissaa 3 meterinngortillugu. GSS målinik marlunnik siuarsimaqqilerpoq. Nuka P. Heilmann uani unamminermi qulissaa isertitsimmat. Minutsit sisamaanngitsulluunniit målit isertut pingasut Nuka P. Heilmanniminngaanniit. GSS-ip isertitaasa 18-iusut affaa sinnerlugit. Straffe. Ja. Indtil iluani Miilu Rosing assersuigami. Torkild Røsgaard Jensen maannamut marloriarluni strafferluni isertitsereerpoq. Målmandi nutaaq Inuk Højgaard maanna isersimavoq. Assiilluarlunilu. GSS målmandiat Inuk. Inuk. Måli nikingassutaasoq ataasiinnanngortingajassinnarlugu. Ja. Nikingassutaasut pingasunngussappata Nuummiunut uggornassaqaaq. Indtil iluani assersuisoqarmat. Sanimut sangoriataallaqqeqigamik Miki Heilmann aamma Nuka P. Heilmann. Aajuna. Nummer 8, Aqqalukuluk Fontheim. Utoqqatserpunga nummer 14, Aqqaluk Kreutzmann. Nuka Heilmann aatsaannguaq strafferluni isertitsereersoq. Piareerpoq. Aamma assersuilumi. Taamaalilluni uani unamminermi aqqanilissaa isertitsivoq Kakkaak. Nummer 8, Nuka Pilu. Målmand anisikkallarlugu. Maannakkut Nuummiut saassussinermi arfiniliullutik tunioraapput. Torkild Røsgaard. Arsaq kaavisilluarlugu. Arsartumik ataatsimik ikinnerulaarnertik aallartilluarpaat. NÛK sytteneqartillugu, tallimassaanut isertitsisuuvoq nummer 2. Aqqalu Sandgreen isertitsivoq. Saannaq. Taamaalilluni målit nikingassutaasut pingasuujuarsinnarput. Aqqalu. Aqqalu. Sinissivik. Qassit 30-nik kiannerpoq aana qulaatungaa. Nateq aallarterneqaqqaalaarallassaaq. Sauna tikkusoq. Sinissivik qulaatungaa kiassuseqaleriartuaaraluarpoq. Tassa kanani aamma apeqqutigigakku naligiissagaluarpata unammisut, Makitsisoqaqqissaaq 2 gange 5 minutsit, aamma taakku naligiiffiussagaluarpata aamma 2 gange 5 minutsinik aamma ilaqqerlugu. Taavalu kisianni taakku naligiiffiussappata tallimat straffissapput. Ajatoqqaarunaraluarpoq kisiannili isertitsinera atortussaatinneqarpoq Aqqalukkuluk Fontain. Isertitsivoq. Inuujuk Ostermann Søholm piareersimaffigineqannginnami isertitsivoq. Aajuna Torkild Røsgaard kunnattoortinnavissoramiuk. Taamaappoq. Tassani iluarsassaat Nuummiut annerpaat taanna bakkit forsvarillu assersuinerat matussallugu. Taakku bakkitigut pulaqattaarnerat akisunaaqattaaramikku assersuinerminni. Iluatsinngitsuulaarpaat. Ja, sukkasuumik GSS Milo Rosing aallareerpoq. Minutsini marlunni anisitaasariaqassaaq. Aamma minuttaata nalunngilluarpaa. Nummer 8, Aqqalukkuluk Fontain. Angummateqqinniarneq ajornakusoortorujussuanngussaaq målit nikiassutaasut sisamanngussappata. Milo Rosing. Isak suli neriuuteqartitsivoq. Ja. Malinnaaginnarsinnaanissamut. Tassa. Aamma soorluuna qaffigalin tassa taamatut. Suut taanna eqqaallatsiartareerpat ukua bakkit akornanni imminnut qanillitillugit isuata tungaaniit iserteriartut Iisaap assillattaasinnaavai. Ja. Asseruminarnerup fløjimiittut bakkiminngaanniit isertitseriartuminngaanniit. Torben Røsgaard, iluatsinngeqqalaarlugu. Sukkasuumik Milo Rosing. Aqqalu Sandgreen. Isak Olsen Parsaq attoraluarpaa, ullornarunaqisumilli iserpoq. GSS 22 isertitsisuuvoq nummer 6. Aqqalu. Assut taamaalillutik målit nikiassutaasut sisamaalerput. Isertinngitsuukka taamatut akitsortaramik illuatungaani isertitsisoqartillugu. Aammalu pisariaqanngitsumik anisitaasoqarnersaarnissaq pisariaqarluni. Lars Jørgen Petersen maannakkut isersimavoq. Aqqalu Sandgreen. Isertitsivoq. Tassalu målit nikiassutaasut tallimanngorput. Malinnaaniarluni. Lars Jørgen Petersen tamaviaaraluarpoq. Arsarlu iserpoq. Nuup arsartui tamarmiuleqqipput. Tunniuteriakkat aamma iluatsinngitsoortut tulleriiaalerput. Ja. Minutsit qulit ingerlareerput mumereernermi. Tassani Kuutak amigaatigerpasippaat avataaniit isertitseriartussani Nuummiut amigaateqaramik ukua pulaniarnerusuugamik massakkut silataaniittui. Dommerit tassani kivippaa. Inuujuk. Ostermann Søholmip. Andreas Lorentzen tunillualaavippaa. Team timeout. Nuuk tusaalaassavagut. Minutsit kingulliit andenhalvleg aallartinnermini. Peqataannginnamik. 20 minut, suli! Hej, saassussinermi piumassuseqanngippallaarputit, højre backimut nuussuutit, Lars Jorik Luanut. Ha? Aap. Aap, angreb tamakku to første halvlegimi, rundgang tamakku arlaat ingerlaterujoqqilaartigit, Sonniakuppaq forsvarimilu allannguisariaqassaaq sakkortunerulerluta. Sakkukippallaarujussuaqaaq forsvarernerput ilaa. Isuani paarsiinnassuutsumi. Tassa ilumoorpoq aamma Tommi oqaasia saassussinerminni akiussaaffimmi imatut minutsit kingulliit tigusisoqanngilaq, immikkoortup aappaaluunniit tamaat eqqarsaatigalugu. Tamarmik tunniunniaqattaaramikku akiussaaffillu tigunagu. Suu tassa. Iluarsisariaqarpaat Nuummiut uani unamminermi angummateqqissagunik, maannakkut målit arfinillit kinguarput immikkoortumi siullermi aali ataatsimi siuaqqallutik muminnermi. Tassa GSS mumereernermi minutsit 11 atorlugit qulinik isertitsivoq. Minutsit 11 siulliit mumereernermi Nuuk pingasuinnarnik isertitsisoq. Ateq allarterneqaqqaalaassaaq. Malunnerpallaalaarami tassa stregimut tunniunniarsarigaat imatullu avataaniit misiliisoqarusuppallaarpasinnani, tassani tassa eqqaavara Kuutak atorsinnaalluaraluarpaat Nuummiut. Suu. Aamma ukua isumalluutit taakkuinnaatillugit qasulerneq takkukkiartulissagami, unammineq una sukkasoorujussuarmik pigaamik tunioraannerit sukkasuumik ingerlasaqattaaramik. Ammarniassagunikku soorlu Muusarannguaq avataaniit misiliinerusariaqaramik. Taavalu qeqqata tungaatigoorpallaarneq immaqa siaarnerulaarlugu fløjinut imaluunniit bakkit fløjillu akornatigut pulaniarnerulluni qeqqatiguunngitsoq. Lars Jørgen Petersen isertitsivoq. Atorluarpaa bakkit fløjillu akornat. NÛK nitteneratillu siullermeerluni isertitsisuuvoq nummer 4, Lars Jørgen. Kisianni piareersimanissaq pisariaqarluinnarpoq. Nuka B. Heilmann. Arsarluarnerpaat toqqaannarniartigu. Ja. Uani takugamiuk inissilluaqqanngitsoq. Ingerlaannaq atorluarpaa. Nuka B. Iluatsinngeqalaarpaa Muusarannguaq Ostermann Søholmip. Aamma upperpasikkunnaariartuinnassagaanni taanna ulorianarpoq, katatsinnerusuinnariaapput, GSS-ermiut ukua qiimmakkaluttuinnarput. Nuuk periarfissarsiorpoq kontramik. Aqqaluta Unta Bjerg Reimer isertitsivoq, uani unamminermi pingajussaa isertitsilluni. Målit nikiassutaasut taamaalillutik tallimaaleqqipput. Una unammineq mumeqqissappat tassa taamaattut atorluartariaqarpaat arlallit Nuummiut målit akikitsut. Suli angumerineqarsinnaavoq, kisianni pisariaqarluinnarpoq kukkanuersaaqqissaarnissaq piareersimaqqissaarnissarlu. Nuummiut assersuisut ikioqatigiilluaqqissaartariaqarput, sanileriit ikioqatigiittarlutik. Tassa maannanngortinnissaanut nikingassutaasut Nuummiut periarfissaqalerput. Aportaavoq. Ja. Saassussiarpallaarneq uteqattaartilaartussagaluarpaat. Minutsit 15 suli amigaataapput. GSS qanormita periarfissarsiorniassava kisianni tassa ukua isersimasut Miki Heilmann aamma Nuka unammineq aallartimmallu tassa isersimaannaavipput. Arlalissuarnik paarlatsissamaateqaraluarput aamma pikkorissunik kisianni periarfissinnaveersaaqqissaarpaat Nuummiut angummateqqinnissaannut. Nuummiut siumut periarfissarsiorput. Hallo. Kiaguttorujussuussagamik arsaq immaqa nalinginnaasumik illuinnarmik tigusinnaasarnikuullugu. Taamatut illuinnarmik tiguniarnera iluatsinngitsooqattaarpasippaat taakkuulluni uggornarunaqisumik. Taamaappoq. Nuuk periarfissarsiorpoq. Lars Jørgen Petersen. Aamma inissilluaqalugu. Team timeout. Sissuerput. Ja, GSS-ermiut suli qulakkeertut misigisimanngillat. Ja, minutsit kingulliit saassussinerat målinik kinguneqanngitsooqattaarami aamma tusaalaassavarput. Hey, få pulsen helt ned. Ja. Nu starter vi igen forfra. Hey, nu skal vi tage lige sammen. Halvdelen, eller? Hej. Arsaq ingerlatereerlugu tunuaniit taava aatsaat sukkatsillugu kingusinna. Qanillivallaartoorama aamma uanga. Ja. Ja. Akunnattoorussi uanga uni Freeraluarput tassani. Så tænk lige på det også. Hey, suli forsvaret tamaat. Hey! Suu taanna eqqaatsiarpat saassussinermi akunnattooqattaalerneq. Ja. Iluarseriarniarlugu. Aamma eqqaavaat namminneq qanillivallaartooramik. Taamaalillutik arsaq katannissaanut massakkut ungasilliallaraarlugit. Aatsaat sukkatsiffissaani sukkatsillugu. Massakkut qanippallaaramikkit sukkatsiffissartik angumerisinnaannginnamikku qanippallaaramik. Nuka Heilmann qasuersaartinneqarallarpoq. Aamma minutsit 45 isersimanermini. Ja. Nukippassuit atornikuugamigit. Målerpassuarnik kisianni kinguneqarnikuuvoq taanna. 12 maannamut. Ilagiit motoriat. Ja. Periarfissarsiorput GSS aammalumi iluatsillugu. Iluatsingeqqalaalaarlugu. Miki Heilmann torfallaagallugu appakaakkaluarpoq målilli napasuat eqqorlugu. Målit nikingassutaasut tassa pingasunngooqqissinnaalerput. Tassa Nuummiut upperilersinnaassagaluarpaat uani saassussinermi målersinnaagunik. Isiginnaartut nippaqqiallak. Aappi, taamaappoq. Nipautimilaaraluarami. Soo. Iluatsinngilaalaalarlugu. Aamma stolpe. Taakkua stolpit. Sorliit kammagineruussaneraat apeqqutaassavoq unamminerup sinnerani ilaa. Joo. Centimeteri ataaseq marlulluunniit. Ja. Taamaallaat Lars-Jakob amigaatigilaaginnarpai ajunngivissumik isertitseriarnermini. GSS periarfissarsioqqipput, målit tallimanngortissinnaavaat nikingassutaasut. Taava. Aporpaa. Angrebsfejl. Tigummigamiuk orliartornerani taanna pissutaasinnaavoq kisianni imminnut. Ja. Apoqatigiipput. Ja. Imatut. Tamarmik. Immaqa oqarsinnaavoq pisooqataap. Suu. Teriunissaa taanna qularnanngilaq kisianni uuma inissitaasoq. Nerani. Aamma iperapallaannarsimasuugunik orlulereermat. Aqqalu Sandgreen isertitsivoq. Inissaqarluarami Nuummiut ataatsimik uiarnerat pissutaalluni. Tassa tamakkua pisariaqanngitsumik minutsini marlunni anisitaanersaarnissat pisariaqarluinnaramik unamminerup pissanganassusaa katassanngippat. Taamaalillutik målit nikiassutaasut tallimaaleqqipput, pingasuinnanngungajavikkaluarsinnarlutik. Meter. Nuummut. Aamma. Isuaneerpallaarami. Ja. Misileraasariaqarami allatut ajornaqaaq. Tassa. Kisianni ataatsimik ikinnerugamik immaqa angribi siunerulaarsimasinnaagaluarpoq. Aportaasoqarsimammat. Ja. Nuuk arsamik aallartitseqqitsinneqarpoq. Aqqa Lukas Lings. Ja. Unamminerup aallartinnerani ajunngivissumik isertitseriaqattaartoq. Qasuersaareerluni minutsit 11 kingulliit. Tamaviaartariaqassaaq. Ja. Ingammik Guutak Gustav Ostermann Egede taamatut ajoqiseqatillugu avataaniit misileraasussaatut akisussaaffik tigummigaa. Aajorluni. Uani unamminermi sisamassaa isertitsivoq. Sisamassaannik isertitsivoq nummer 21, Lukas. Minutsit tassa 10 sinnilaannguarlugit suli una unammineq ingerlassaaq. Lukas Aqqa. 26-22 GSS-imut. 27-erarnissaminnut periarfissarsiorput. Aamma singernerminnik soorlu. Miki Heilmann takanna anniartorujorujorujussuuvoq. Singernermini soorlu. Suu. Iluaqqiitsinnaan. Sissanersoq kisianni uani pissikkami taava. Tunnerlukkunaarami. Takanna nilliagusuli. Suu. As. Singernermini ulortorunaarami. Ja, takanna Nuummi fysiot. Akiutinik aallertoqartariaqartoq Andreas Lorentzen ussersorpoq. Ja. Nuummiut fysioterapeutit takanna ikiorpaa singernermini tunnerlulluni ulortorunaarami. Taama annertigisoq. Ja. Arlaata immaqa assersuisut isigaa tuffigalugu. Taamaaliunaarami tassa. Boltimik tassa ajoqusernerit. Takuneqartartut akulikitsumik ilaat tamakku pissereerluni. Annerneq. Aamma tassa immikkoortut siullermik takuarput Guutak aamma seeqqumini taamatut aamma tunnerlulluni. Nuummi arsaqataasoq. Miki tunioraannerup sukkassusaanut pingaarutilerujorujussuaq. Assut. Minutsit suli 10 sekundillu 41 amigaataasut, målit nikiassutaasut sisamaasut. Takussavarput unamminerup sinneranut tamanna qanoq sunniuteqassanersoq. Aamma assersuinermi sanimut nikeqarnermi Mikip suliaq annertoorujussuaq naammassilluarpaa. Suu, aamma assersuinermi taanna assersortuartorujussuuaa bakki paarisani. Ingerlatiinnaavik qularnanngilaq napparsimavimmut takutikkiartorneqartariaqassaaq. Qujanartumik takanna sekundit nillisarlugulu sikernera passuppassikkamikku neriussaagut ajornerusumik pisoqarsimassanngitsoq. Aap. Kisianni GSS-ermiuinnaanngitsoq aamma Nuumminngaanneersut unammisut. Aamma tupassutigeqqavaat. Ja. Una sakkortugami. Okay. Heilmann. Periarfissarsiorput. Aap. Målit nikingassutaasut tallimanngortillugit. Ja, minutsit. Nukapi Heilmannip isertitaasa 13-issaat. Ja. Kakkaak. Isertitsisuuvoq nummer 8, Nukapilu. Nukapilu. Atammut ajammagu. Olsenip, ja. Ilummut appakaatereersoq. Nummer 10, aajuna. Uta K. Olsen. Strafferlutik isertitseriartussaassapput. Torkel Rødskov kingullermik iluatsitsinngereermat Inuk Ostermann Sørensen takanna strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Isertinngeqqalaalaarlugu. Periarfissarujussuaq. Ja. Ajunngivissumik iserteriaraluarpaa. Suu, millimeterimik aajuna. Isinngilaq. Dommeri inissisimalluarami. Isertitsisinnaveersaartariaqarpaat uani. Nuummiut suli periarfissaqassagunik minutsit quliiluat sinnilaarlugit. Målit nikingassutaasut tallimaapput. Overtræt. NUK målmandiat, Isa. Nukannguaq Salomonsen, Kalu Lyberth straffe. Aamma straffe. Tassa. Kia akisussaaffik taava tigussavaa. Ja. Inuk misiliiseqqinneqarsinnaavoq. Kalu Lyberth. Kalu Lyberth piareersarpoq. Iluatsittuuluni. Ja. Målmandip Inuk Højgaardip attorpasikkaluarpaa. Kisianni unammersuarnerit ingerlaneranni Nuup ajornartorsiutaa straffit. Ja. Immaqa qulit missaanniipput straffimik iserteriarakkat iluatsinngitsut. Ingammik tamakku unamminerit naligiiffiusut eqqarsaatigalugit apeqqutaalertaramik tamakku. Arriiliallap malunnartumik GSS. Ja. Arsamik tunioraanera Miki Heilmannip. Aningaasat kingorna. Arsaqataajunnaarnerata kingorna. Qangatatsiarpoq. Tassa 3 meter iluani triplerteriarlugu ingerlateriaramikku. 14-issaat. 3 meter iluani. Nukapi Heilmann isertitsivoq. Lars Ole Lyberth. Centraluarpoq Eliasali. Innaaffiginnginnamikku. Tassa 3 meter iluani taamatut immaqa forsvarerni oqarsinnaavoq inatsisit allaqqanngitsut ilagivaat triplertoqaqqusaanngilaq. Aap. Uteqqanik. Målit nikingassutaasut arfinilinngorpata soorlu kuulti qanillingaatsiassagaat iluatsinngilaat. Nuuk periarfissarsiorput. Suli qulakkeerneqanngilaq. Minutsini marlunni anisitaaneq pisariaqanngitsoq Kaalup pissarsiarialluinnarpaa. Arriitsinnaaq takussavarput. Aap, kiataatigut tigummineqarami. Minutsini marlunni anisitaanermi kinguneqartussaagaluarluni. Ja. Taannaana. Kisianni uani qujanartumik tassami imatut illersuaqanngikkaluarluni ullumikkut unamminermi siuliini eqqaareerparput dommerit oqarfigineqaallakkaangamik ilaatigut. Ja. Anisitsissutigisarmassuk uani Kaalu oqaasertaliimmat anisinneqanngilaq taama pisoqalersorigaluarakku. Tassa annaasaqattaarpaat Nuummiut. Isinaassavaat minutsit kingulliit målit Arsaannik. Ja. Nikunngarfigineqarami. Ajoraluartumik immikkoortup aappaa, immikkoortoq siullertuulli pissanganartiginngilaq. Suu, tassa numereernermi GSS maannamut 14-erarput. 14-erarpoq. Nuuk arfineq-pingasut. Arfineq-pingasut. Minutserpassuit pingasoqaqqaannarlutik numereernermi Nuummiut. Ja. Iluatsinnavivikkaluaramikku. Periarfissarsiorput GSS. Iluatsinngitsoorluguli. Lars Jørgen Petersen. Aap. Heilmann qulaatilaannguarlugu. Uani unamminermi isertitaasa pingajuat. Unamminermi målit nikiassutaasut sisamaaleqqipput. Isertitsisuuvoq nummer 4, Lars Jørgen Petersen. 24-28. Minutsit arfinilingajaat suli periarfissaapput. Taakku iluanni målit sisamat ajornanngikkaluarput kisianni isertitsisinnaveersaajutigalugit målit sisamat. Taamaakkami, ja. Suliassaq ajornakusoortorujussuuvoq. Tummeqarpaalukasiup qaqisassat. Aap. Taamaakkaluartoq ukiorpassuanngortuni finale aatsaat taama pissanganartigaaq, målit qulit 15-it angullugit GSS finalemi ajugaasartoq ukioq manna unammilleqattaarneqarpoq. Unammersuarnerat pissanganassusaanut assut iluaqutaasumik. Aamma iluaqutaasussaavoq taanna nunatsinni angutit unnuk allanut unammisartut eqqarsaatigalugit taamatut naligiinnerulertoqarnera. Nateq aallartinneqaqqaalaarallassaaq. Minutsit tallimaajunnaarput unamminerup naammassinissaanut. Uani unamminermi allarterisut ulapinnerpaanut ilaapput. Aap. Magisk Team timeoutertariaqarpoq. Ja. Periarfissarsiorpoq GSS. 29-ernissaminnut. Minutsit tallimaajunnaarput. Aamma tallimat kivippaa. Iisaap arsaq attoqqarluinnarpaa. Ja. Målersinnaagunik, målit pingasuinnanngortissinnaavaat Nuuk. Qanormita ilioriassappat GSS 6-0-imik assersuivoq Lars Jørgen Petersen. Soorunami periarfissarsiortariaqarami sileraavoq. Ja. Carlo Lyberth. Aap, målimi nikiassutaasut pingasuinnanngorput. Lukas Aqqalu Lengtimik tunilluarneqarluni. Minutsit sisamat. Målit pingasut. Carlo. Misilittagaqarluarami GSS-ermiut apeqqutaassooq innalaanngalersinneqarsinnaanersut. Uani sanileriit avissaangavallaaramik Andreas Lorentzen. Atorluaavoq. Atorluaavoq uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Utoqqartaat imminnut tunilluaavipput. Andreas. Lars Jørgen Petersen. Periarfissarsilluaraluarpoq. Ja. Kisianni aamma soorlu qasusoq. Ja. Minutsit pingasut sekundillu qulit målit sisamat soorlu ajornakusuuleqisoq. Tassa. Tupaatsatsisoqartariaqassooq. Unammineq qanorluunniit naammassigaluarpat taama unammillersinnaatigilernermut Lars Jørgen minutsini marlunni anisitaasariaqassaaq. Aamma inuttaata nalunngilluarpaa. Inuujuk Ostermann Søholm isertitsivoq. Tassani målit nikiassutaasut tallimanngorput. Taamaalilluni ukiut qulit tulleriit GSS arnani angutinilu pissartanngortussanngorunarput. Lars Jørgen Petersen. Minutsit marluk, sekundit 30. Kisianni amigaataapput. Unammineq qanorluunniit inerneqaraluarpat Nuummiut qiimmassaatitut atorsinnaagunikku. Ilaana. Ukiumi arsarfiusumi tullermi sungiusarnermut sukasaatitut atorlugu. Suu, tassami Hold immaqa nutaajorujussuartut oqaatigineqarsinnaavoq aatsaat ukiut nutaami ukioq manna ataatsimuulerput. Taamaalillutik aatsaat suli imminnut ilinniarput. Aamma maannakkumut eqqartariaqarpugut angusaat ajunngitsorujussuuvoq. Ukiuni tulliuttuni suli imminnut ilinniarlutillu sukataarsinnaagunik taava unammillerlualersinnaapput. Iluaqutaasussamik nunatsinni håndboldimut. Uani unamminermi arsarluarnerpaat, ja, oqaatigereersinnaasarput Nuka P. Heilmann 15-issaa, ja, isertitsivoq. Una unammineq Nukap aalajangerpaa immaqa taama oqarsinnaavugut. Suu. 31-25. Minutsi ataaseq sanilaannguannarlugu amigaataavoq uani unamminermi. Kornuu kisianni taama tunniuteriaraluarpaat iluatsinngilaq. Frikast GSS-imut, minutsi kingulleq aallartilivippoq. Kissaatit aamma nippialerput tassa qularna tukeqanngilaq maannakkut. Kisianni unammineq tamaat isigissagutsigu aliikkusersorneqarluaqaagut uani unamminermi. Immikkoortup aappaani Nuummiut aallartilluanngitsoornertik akisunaarpaat. Aqqaluka Guntapiaq Reimer isertitsivoq. Uani unamminermi sisamassaa isertitsilluni. 31-26. Kuta K. Olsen. Uani unamminermi isertitsivoq. Sekundit qulit. Kisimi amigaataapput. Tassalu unammineq naammassilluinnalerpoq. Immaqa pissartanngornerit ukiut kingulliit nuannaarutigineqarnerit ilaat GSS-ermiuni. Aamma. Tassa minutsit arlaqanngitsut sioqqullugit qulakkeeqqanngilaq GSS-ip ajugajumaarnissaa, målit nikiassutaasut pingasuinnaat sisamaannaat taamaatsillugu unamminermi. Qulakkiivissunngilaat sivisuumik minutsit tallimat kingulliit immaqa taanna tassani qulakkeerinniffiusutut taakkua minutsit oqaatigisinnaavugut. Nuummiunut uggornassaqaaq Gustav Ostermann Egedep taama siusitsigisumik ajoqusernera iligiittut soorunami malugivaat. Aamma uggornaqaaq Mika Heilmannip taama annertutigerpasissumik ajoqusernera. Ja. Uani imminnut qatsavigereerpata toqqarneqartussaavoq uani unamminermi arsarluarnerpaaq taanna. Soorluuna qularutissaavissaanngitsoq kinaassanersoq. Suu. Tassa angutit imatut inissipput, nummer 4-nngorput Norsaq KC, bronzennapput Nagdlunguaq, sølvinnapput Nuuk, pissartanngorput GSS. Pissartaninngaanneersoq tassaavoq Nuka Pilu Heilmann. Allaqqussinnaannginnami. Ja. Kina arsarluarnerpaatut toqqagaanersoq. Kisianni aamma Nukap attortissimassutigiva angajumi annertuumik ajoqusernera. Ja. Arsarluartutut toqqagaavoq nummer 12, Isak Olsen. Aamma taanna Isak toqqarneqarnera inissaminiilluarpoq. Ja. Lukas Aqqalings arsarluartorujussuugaluarpoq kisianni aamma nukissaminik amikkitsisuulaarunarami. Taamaappoq. Elisa pilluaqqujaartorpaat Miki. Tassa immikkoortoq siullermi Nuuk 15-ereeqqalluni siuaqqagaluarpoq, GSS 14-ereertoq kisianni. Nuka P. Heilmannip arsaarlernerpaatut toqqagaanermini pokali pissarsiani Mikimut tunniuppaa. Immikkoortoq tassa aappaa GSS-ip ajuaallualaavippaa tassa immikkoortoq aappaani 18-eraaramik Nuuk aqqanileraaginnartut taamaalillutik tassa 32-eraallutik ajuaallutik. Tassa maanna 26-eraaginnartut. Utaqqiinnarparput ujamminik pokalinillu agguaanissaq. Arnani ukioq manna nummer 5-inngorput K-33 Qaqortuminngaanneersoq. Nummer 4-nngorput Aqissiaq Maniitsuminngaanneersoq. Akissarsisitsinermi najuukkusukkami Miki Heilmann, ja, napparsimavimminngaanniit aggersut uatsiarallarpai. Alertorujussuaannarsimavunarpoq. Suu. Qujanartumik. Misigisaq pikkunarunaqaaq aamma pissartanngorluni kisianni ajoraluartumik taama annertutigisumik ajoquserluni unamminermut minutserpassuujunnaartut unamminerup naammassinissaanut minutserpassuujunnaartut aakakkua GSS-ermiut tapersersortiminnut qujallutik nuannapput. Taamaappoq tassa neriunnassaagut Nuummiut sukasaatigalugu una sungiusaatigalugulu ukiunut tulliuttunut tigussagaat taamaalillutik immaqa holditut suli imminnut ilinniarnertik ingerlateqqiinnarlugu tassami taamatut naligiinnerusunik unammisaqartalernagu ukioq manna malunnarami angutit eqqarsaatigalugit taamaammat iluaqutaasussaavoq. Aajukua takutsiarpugut Milo Rosing aamma Torkild Rødskov Jensen. Ilisarisimalluaqigamimmi ilungersuutivissorlugu unammersuareerlutik takanna oqaloqatigeerujoorput. Taamaappoq. Kisianni oqaatigisariaqarparput arnani iligiit assigiinngitsut nikingassutaat annertuallaarsorinarpoq. Suu, suli annertuallaarsoq. Aqissiaq K-33 målimik ataasiinnarmik nikingaffiusumik unamminikuupput kisianni nummer 3-minngaanniit 2-p tungaanut taavalu aamma nummer 2-minngaanniit pissartanngortunut taakku assigiinngissutit annertuallaarsorinarput. Angutit qujanartumik ukioq manna pingasut siulliit naligeeqqaat Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq, timersoqatigiiffik Nuuk aamma GSS pissangaffioqisunik unamminerit naammassimmatigit. Arnanut aamma siammarsinnaavunut ukiunut tulliuttunut tamanut aamma iluaqutaasussaavoq taamatut unamminerit naligiiffiusut tamanut pissarsiffiunerusaramik aamma. Ingammik aamma nunanut allanut unammisartut eqqarsaatigalugit sukasaataallutik taamaattut unamminerit naligiiffiusut siuariartorsutut sutaanerusarmata. Taava ukua inersimasut pissartanngorniunnerit naammassimmata inuusuttuaqqat tulliullutik pissartanngorniuttussaapput, taakku pissartanngorniunnerat Ilulissani pisussaavoq.